avoir su qu'on soulèverait des faux espoirs comme ça, j'aurais fait un poème. Je veux simplement d'abord remercier, je vais vous rassurer tout de suite, très brièvement aussi, les organisateurs et les animateurs de cette soirée. Et vous en êtes tous, en fait. Et je peux vous dire, si vous ne l'avez pas vu, qu'il y en a quelques milliers, je crois, dans l'Agora, là, qui est constituée par l'ancienne église à côté et qui attendent leur tour. Je voudrais donc remercier tous les animateurs de cette soirée de m'avoir permis de venir au 10e anniversaire de cette manifestation qui a donc ses lettres de noblesse. Et ce 10e anniversaire arrivant dans une année qui, me semble-t-il, a des chances d'être chargée d'espoir. Je n'ai pas besoin de vous dire que j'avais le trac. Je suis simplement venu dire, et je pense que c'était plus que le temps qu'un jour, la politique qui essaye laborieusement de suivre ça de très loin, péniblement, pour pas trop trahir l'idéal, vienne le dire, c'est qu'on a été très chanceux au Québec, plus qu'on le méritait. On l'est encore d'ailleurs, parce qu'on a peut-être eu une sorte de renaissance depuis longtemps, mais surtout depuis une génération. Très chanceux d'avoir ce genre de précurseurs que sont les poètes et qui justement nous proposent très souvent l'idéal. On a de la misère à le suivre, mais enfin, il est là quand même proposé. Ça me rappelle mes vieux souvenirs de collège qui me disaient, parce qu'on faisait 6 années de grec, du vieux grec qui ne sert jamais après, on nous apprenait que idéal, ça vient d'un verbe qui veut dire voir. Et c'est ça, en fait, c'est de voir, et de voir ce que les autres n'ont pas encore vu. De voir ce qui va être bientôt, ou en tout cas ce qui devrait être, si on peut en convaincre assez de le voir aussi. Et, entre-temps, en remerciant encore une fois ceux qui étaient prêts à m'endurer, je voudrais vous souhaiter à tous et à toutes, ceux qui peuvent continuer, justement, la plus vibrante, la plus joyeuse, la plus digne, et puis la plus enthousiaste des nuits, ce qui revient à dire tout simplement bonne nuit. Ce qu'il y a d'extraordinaire ce soir, là, c'est que le premier poème, en réalité, c'est votre oreille. Parce que si vous n'étiez pas là, ça n'aurait aucun sens. Pour qu'on sache que derrière chaque poème se cache votre souffle. C'est pour ça que je respire, de toute façon. J'aimerais que tout le monde, là, ça fait un bon petit bout de temps, là, on est rendu vraiment dans la nuit dans la nuit de la poésie, là, il est passé minuit. J'aimerais ça que tout le monde se lève et qu'on inspire un peu, parce que la poésie, il faut être inspiré. Inspirez-moi un peu, là. Levez-vous donc tout un petit peu, gouligui, là. Debout, là. Bon, on va tous respirer puis inspirer ensemble, OK? Attention. Attention. On va inspirer 4 temps, on va retenir 4 temps, puis on va expirer 8 temps. Ça se peut-tu, ça? Puis quand vous allez expirer, là, vous faites des sons, tu sais. Je vais vous donner juste un exemple. Michel, es-tu capable d'embarquer avec moi? Lui, il va faire la basse, on va faire le soprano. On va vous donner juste un exemple. Puis après ça, là, moi, j'aimerais ça que vous autres, vous soyez la musique de fond, le vrai souffle de la poésie, là, pendant que je vais vous expirer le poème. OK? Attention, comme ça, là.
Vous voyez tout le monde, là? Michel va vous diriger, puis avant, je vais aller vous expirer le poème. Mais là, je sais pas, parce que c'est vous autres le fond. Plus fort, on vous entend pas, là. Les caméras vous verront pas. Il faut que la poésie soit faite par tout le monde. Si vous pouvez pas dire tous les poèmes, au moins qu'on vous entende inspirer des poètes. OK, on inspire. Moi, ça me sentir bien. Oh, souffle, souffle ton souffle dans le souffle de nos souffles. Souffle le oui immortel à ton peuple. Libère le souffle de ce pays. Souffle la spirale de tes nébuleuses dans la nef de nos oreilles et dans nos voix. Souffle le verbe de la voie lactée. Souffle, souffle le son du ciel, le chant du soleil dans chaque neurone de nos cerveaux, dans chaque vibration de nos pensées. Souffle, souffle le vertige de tes constellations dans les vertèbres de nos mots et jusqu'au noyau de chaque molécule de nos corps. Souffle, souffle, souffle ton souffle. Ô vie, dans le silence de nos yeux, souffle la lumière des étoiles et celle des neiges éternelles. Souffle l'or et l'arc-en-ciel dans nos regards des cieux. Ô vie, souffle dans nos sangs le feu qui fait girer les astres et dans nos muscles. Souffle l'énergie d'où émergent les mondes. Souffle dans nos chairs ton espace pur en dérive. Et autour de nos âmes, souffle, souffle le temps immémorial, souffle la transparence de ta force dans les saisons de nos esprits et jusque dans chaque atome de nos êtres. Souffle, souffle l'irradiante joie d'être en toi, ô vie, ô matrice de l'infime et mère de l'infini, ô musique de la source et semence des soleils. Ô vie, souffle, souffle ton souffle dans nos souffles de nos souffles, ton souffle dans nos souffles de nos souffles. Gaston Miron. Ce qui commence. J'ai fait de plus loin que moi un voyage abracadabrant. Il y a longtemps que je ne m'étais pas revu. Me voici en moi, comme un homme dans une maison qui s'est faite en son absence. Je te salue, silence. Je ne suis pas revenu pour revenir. Je suis arrivé à ce qui commence. Je suis obligé de faire un ajustement à mon âge. Bon. Compagnon des Amériques, Québec, ma terre amère, ma terre amande. Ma patrie d'haleine dans la touffe des vents, j'ai de toi la difficile et poignante présence, avec une large blessure d'espace au front, au-delà d'une vivante agonie de roseaux au visage. Je parle avec les mots noueux de nos endurances. Nous avons soif de toutes les eaux du monde. Nous avons faim de toutes les terres du monde.
dans la liberté, crier de débris d'embâcle. Nos feux de position s'allument vers le large. L'aïeule prière de nos doigts défaillantes, la pauvreté luisant comme des fers à nos chevilles. Mais cargue-moi en toi, pays, cargue-moi, et marche au rond le cœur de tes écorces tendres. Marche à l'arête de tes durs plaies d'érosion. Marche à tes pas réveillés des sommeils d'ornières. Et marche à ta force épissure des bras à ton sol. Mais chante plus haut l'amour en moi, chante. Je me ferai passion de ta face. Je me ferai porteur des germes de ton avènement, veilleur, guetteur, coureur, à l'heure de ton espérance, un homme de ton réquisitoire, un homme de ta patience raboteuse et varlopeuse, un homme de ta commisération infinie, l'homme artériel de tes gigues. Dans le poitrail effervescent des poudreries, dans la grande artillerie de tes couleurs d'automne, dans tes hanches de montagne, dans l'accord comète de tes plaines, dans l'artésienne vigueur de tes villes, devant toutes les litanies de chahuants qui huent dans la lune, devant toutes les compromissions en peau de vison, devant les héros de la bonne conscience, les émancipés malingres, les insectes des belles manières, devant tous les commandeurs de ton exploitation, de ta chair à pavé, de ta sueur à gage. Mais donne la main à toutes les rencontres pays, au toi qui apparaît par tous les chemins défoncés de ton histoire, aux hommes debout dans l'horizon de la justice qui te salue. Salut à toi, territoire de ma poésie. Salut les hommes des pères de l'aventure. Dans les départs et les paroles, elle m'a aimé en coup de vent. Était-ce vrai ou bien frivole? Je n'ai pas su savoir comment. Mon amour, la rose et l'œillet. Mon amour, la rose et l'œillet. Les nuits, les jours, les heures, toutes les nuits, mille autres nuits, pour fuir ce qui n'était qu'un leurre. Et retrouver l'amour qui lui, mon amour, la rose et l'œillet, mon amour, la rose et l'œillet. Adieu l'amour comme autrefois, salut l'amour encore une fois. Je ne croyais revoir jamais la rose à côté de l'œillet. Mon amour, la rose et l'œillet. Mon amour, la rose et l'œillet. Qui a contribué à renouveler nos images par des poèmes, des romans, des pièces. Anne Hébert.
Toi, chair de ma chair, matin, midi, nuit, toutes mes heures et mes saisons ensemble. Toi, sang de mon sang, toutes mes fontaines, la mer et mes larmes jaillissantes. Toi, les colonnes de ma maison, mes eaux, l'arbre de ma vie, le mât de mes voiles et tout le voyage au plus profond de moi. Toi, nerfs de mes nerfs, mes plus beaux bouquets de joie, toutes couleurs éclatées. Toi, souffle de mon souffle, vent et tempête, le grand air de ce monde me soulève comme une ville de toile. Toi, cœur de mon cœur, le plus grand regard, la plus riche moisson de villes et d'espace, du bout de l'horizon ramené. Toi, le goût du monde, toi, l'odeur des chemins mouillés, ciel et marée sur le sable confondu. Toi, corps de mon corps, ma terre, toutes mes forêts, l'univers chavire entre mes bras. Toi, la vigne et le fruit, toi, le vin et l'eau, toi, le pain et la table, communion et connaissance aux portes de la mort. Toi, ma vie qui se dessert, fuit d'un pas léger sur la ligne de l'aube. Toi, l'instant et mes bras dénoués. Toi, le mystère repris. Toi, mon doux visage étranger, et le cœur qui se lamente dans mes veines comme une blessure. Ève. Reine et maîtresse certaine, crucifiée aux portes de la ville la plus lointaine. Effraie rousse, aux ailes clouées, toute jointure disjointe, toute envergure fixée. Chair acide des pommes vertes, beau verger juteux, te voici dévasté, claquant dans le vent comme un drapeau crevé. Fin nez de rapace, bec de corne, nous nous en ferons des amulettes au jour de peste. Contre la mort, contre la rage, nous te porterons, scapulaire de plumes et d'eau broyée. Femme couchée, grande fourmilière sous le mélèze, terre antique criblée d'amants, nous t'invoquons, ventre premier, fin visage d'aube, passant entre les côtes de l'homme, la dure barrière du jour. Vois tes fils et tes époux pourrissent pêle-mêle entre tes cuisses sous une seule malédiction. Mère du Christ, souviens-toi des filles dernières-nées, de celles qui sont sans nom ni histoire, tout de suite fracassées entre deux très grandes pierres. Source des larmes et du cri, de quelle parure vive nous légas-tu la charge et l'honneur? L'angoisse et l'amour, le deuil et la joie se célèbrent à fête égale, en pleine face gravée, comme des paysages profonds. Mère aveugle, explique-nous la naissance et la mort, et tout le voyage hardi entre deux barbares ténèbres, pôle du monde, axe du jour. Dis-nous le maléfice et l'envoûtement de l'arbre, raconte-nous le jardin, Dieu clair et nu, et le péché farouchement désiré comme l'ombre en plein midi. Dis-nous l'amour sans défaut, et le premier homme défait entre tes bras. Souviens-toi du cœur initial sous le sacre du matin, et renouvelle notre visage comme un destin pacifié. La guerre déploie ses chemins d'épouvante. L'horreur et la mort se tiennent la main liée par des secrets identiques. Les quatre éléments bardés de rage se lèvent, pareils à des dieux sauvages offensés. La douceur sous le fer est brûlée jusqu'à l'os. Son cri transperce l'innocent et le coupable sur une seule lame embrochée. Vois-nous, reconnais-nous, fixe sur nous ton regard sans prunelle. Considère l'aventure de nos mains, filant le mystère à la veillée comme une laine rude. L'enfant à notre sein roucoule, l'homme sans le pain brûlé, et le milieu du jour se referme sur nous comme une eau sans couture. Ève, Ève, nous t'appelons du fond de cette paix soudaine, comme si nous nous tenions sans peine sur l'appui de notre cœur justifié. Que ta mémoire se brise au soleil et au risque de réveiller le crime endormi, retrouve l'ombre de la grâce sur ta face comme un rayon noir.
Gilles Hainaut. Deuxième lettre à l'inconnu, nu. 10 jours, 10 ans, dans un voyage au long cours, la mer mêlée au soleil, c'est l'éternité. L'horizon, lui, mais ne fuit. Tous les hommes sont pareils et toutes les femmes, sauf dans la conjonction des lignes du destin. Les corps nus appareillent vers les mêmes plaisirs. Pourtant, nul n'est pareil à toi, même au cœur de la nuit, car rien ne vient signaler la couleur de ton œil, ni la nuance et teinte, peut-être teinte, de ta chevelure. D'autres sens prennent la relève, le goût de ta langue, la langueur de tes seins, la rondeur de ta hanche, la moiteur de ta main. Et sur nous, ce grand filet qui roule en tous sens l'amertume des marées mises à nu. Pendant que clabaudent nos pensées captives, volées, voilées, volières des brumes, plumes, cris de goélands, messagers des migrations, grand envol d'oies sauvages dans les longitudes du sud, déclenchés selon l'heure de l'horloge cosmique, les oiseaux dans les nuages, les humains dans les échouages, chacun cherchant les bouées de son destin dans l'éclat du matin. Un exercice. Ça s'appelle fricassé de fricative. Un fragment. Friture au fond des frites, fracasse le sort des fontes, funambulesque sort des fonds fuligineux. Fuite des noms, frasques des dons, fuite, tout est perdu, fort le fun. Au saut, si le sens a un sens, c'est censuré. Sismique, l'onf simiesque sonde son sommeil sans savoir si s'affale un phallus au fond des foies. Farce, folle avoine, file, fille, fureur faconde d'où les faucons choix. Sauce salée. Pourquoi cet adjectif scellé à ce substantif? Fourvoiement des formes, car je suis une forme, Alice. Lewis Carroll fait face au snark, car le non-sens, sans son consentement, n'a pas de sens. Frumileux sont les farges fragrinées, flairant les fragras de frunes, sus au sol, cybernanthrope, sous l'heure des safres et de cyprès. L'amphre goinfre la fragitine et le faune s'affaire aux fesses. S'affaisse au fun d'une berge, quand l'olifant fringue la forteresse, soumise au frumileux forceps, phrase futile, triomphant. Merci. Gatien Lapointe. Il disait encore, dans des mots d'outre-sens, de la bouche d'ombre par bulle de son, réel qui fulgure, chaos de flammes, hors du temps, dans la nudité du sang, roche, rouge, cheveux, obscène friche du sacré. Aveuglé, je presse la main de mon enfance. J'écoute battre la violente émotion. Puisque par ellipse ou embardé de rythme, maladroitement, syntaxe d'inconnus en tâtonnement vers leur forme, autre et le même, je m'en vais parmi la hardiesse du feu, sous le soc exact de l'émotion, vers le toujours commençant commencement. Je grogne de bruts instants de vie, noirs rudiments de sacré, je trace des blasons de son, j'essaie l'inachevable note. Puisqu'il ne doit y avoir ni de mots, ni de formes tabous, ni catégoriser jusqu'à l'exclusion les thèmes ou les âges ou l'élan des sexes, puisqu'il n'y a que la vie. Sur le beau parchemin du sens, j'imprime la boueuse et vivante trace de mon pied. Puisqu'il n'y a
contre les promesses faussement consolatrices du sens, et contre le ronron de l'histoire, et contre les pièges de la mort, que la noblesse d'un signe et le murmure du sang, qui, sans carbone, sans grille et sans fin, fait sa vie. Roland Giguère. Gère. Je ne vous suis plus. Je ne vous suis plus dévoué. Je ne vous suis plus fidèle. J'erre à ma guise enfin hors des sentiers bénis. J'erre aux confins de ma vie. J'aime aussi, comme je n'ai jamais aimé, la ligne courbe du destin, le silence des puits. J'erre, malgré tout ce que je dis, entre le début et la fin, entre vos mains tendues et vos yeux qui se ferment sous le poids de minuit. J'erre parmi mes oiseaux favoris, les herbes fines qui se lèvent aujourd'hui. J'erre parmi les pauvres ormes et les pins dégarnis, sans voir le sapin qui jaunit. J'erre parmi mes amis les meilleurs que pourtant je tiens pour vigie. Mais j'erre toujours entre vos dires, j'erre pour ne pas mourir. Chemin faisant, je vois ton corps ébloui au détour de la lampe qui fleurit de ses feux ce moment rare. Nous nageons dans une mer de mots dits à marée basse, lentement, comme tombent les samars. Nos murmures s'étalent et brisent le silence qui pesait au milieu du lit. La nuit maintenant éclate de 1000 cris retenus, à huis clos, du fond des puits. Que d'ombre envahit en si peu de temps, que de temps ravi à ce noir printemps. Et pourtant, je ne dis que la vague qui m'emporte sur son écume fragile au large de moi-même. Tout porte à l'abandon. La forêt qui s'ennuie et la belle locomotive qui dort sur ses rails. Souviens-toi des soirs de suie quand le bois broyait du noir au lieu d'éclairer notre âtre sombre. Nous disions, ce feu est pourri. Comment faire notre chaleur dans cette maison neuve, sinon partir? Mais toujours nous attendions l'étincelle, le feu nouveau qui couve sous la braise et s'embrase. La moindre lueur nous était feu de joie. Les heures passaient entre nos mains jointes. Aujourd'hui, tout est pareil. Pareil à nos désirs fous qui s'enlacent et se dénouent sans fin. La vie coule à nos pieds comme si de rien n'était, cherchant son chemin dans nos sinueuses rocailles. J'aurais marché des siècles pour trouver la pierre où reposer ma tête et dormir enfin. Mais il faut que je m'en aille toujours, retrouver mes couleurs et mes masques au plus clair de ma tour. Alors un dernier, j'ai pour mon dire. J'ai pour mon dire que tout va pour le bleu quand arrive le jet, que le ciel se couvre de plumes au sommet de la nuit, que ta main est leste à l'entrée du fourreau, que l'épée dort au fil du temps rare, que l'arbre se couche avant le vent mauvais, que le muguet n'attend pas le 1er mai, que tout ce que je dis est vrai, que ta bouche s'étoile dans ma voie lactée, que tes yeux sont plus beaux qu'onyx, obsidienne et agate, que tes seins s'irisent à l'éclair de l'aube, que ton sexe rêve endormi sur sa plage de nacre, que je te regarde comme la perche pêchée,
que je te bois entre les roses des sables, que je te froisse par mes mains tremblantes, que je ne dis pas tout quand je te hante. J'ai pour mon dire que je t'aime au long de nos saisons étales. Michel Van Scandel. Une poésie de circonstance qui n'est pas une poésie politique. Poésie politique, ça n'existe pas. Une poésie de circonstance qui traverse toutes les souffrances politiques et toutes les autres. Poésie de circonstance qui a son histoire, ses tombeaux, ses monuments, ses noms, bien qu'elle soit, que sa matière soit l'innommé et l'innommable. D'abord, le poème 31, c'est un poème de chasse, un poème de stratégie. Il se trouve que l'on tient le coup, le bon, la balle et le mille, le miel et le lait, dans le panier, dans la guirlande de la main, la viande, la faisandée, le faon. Nous n'irons pas au bois, disait-il 30 mois plus tôt, dans la prée déjà de la bête à découdre. Nous tenons la rue gelée, à pic, à souliers, à carreaux, pancarte, ma folie de bois. Les petits-enfants reçoivent les jouets de grève. Nous tenons à grand-gueule à l'écarquiller. L'ennemi aboie. L'aube découpe la corne du bélier. Il ne faut pas à l'épieu lui trancher l'œil d'un coup de face de loin, l'œil ou le museau. Ne pas perdre la tête, il ne faut pas trancher la face. Le laisser venir à venaison, l'amener à biche, à fiche rebroussée, à cul droit, jusqu'au-dessus du trou, toi, moi, nous y tenir à face cachée. Alors, le ventre offert, tête intacte, je te le fends. Un tombeau à la mort de mon père, mort un 6 février, tiré d'un autre livre qui attend chez un éditeur et qui s'appelle Autre. Père, ami des branches, voici des roses, du santal, des bonheurs de jour, un mouchoir blanc. Je pose un épi sur ton front. Je tire à moi des mimosas de fièvre, la main prise aux misaines du lit. Ne meurs pas, tu ne dois pas. J'accompagne le tremblement des doigts jusqu'aux fleurs. Je le dis à cet ami. Un vieil ami de dispute et de cordialité est hospitalisé le 13 janvier 1979. André Bello, l'ami de Sac-Bout, la fête d'avenue, le copain. J'apprends les formules de Chaman, les lévitations, les poses de la plus haute poésie, écrites sur les plaies dans les ruminations du tout venant. Je le lui dis, nous soutenons un chambranle au bord des vertèbres d'une danse ahurie du moindre souffle.
Il y avait là quelques Samarcandes au marché des Floralies. Beaucoup de marchandages et la façon d'en rire, j'en rêve. Il y avait là du vent que l'on posait des yeux comme un baume, une bise, une contrefaçon sur l'épaule ou le cou. Il n'y a pas de limite à l'énergie. On en a tous les blés et tous les pas, les palmiers, les racines de palétuvier, les flamboyants de là-bas, les dentelles d'aujourd'hui. Je le lui dis, André, mon vieil ami, nous allons vers les avenues de l'Esquinte bordées de rosiers fous. On boira les coquelicots, les cailloux aussi, puis les 1000 trimards, les cymbales du bord de piste. On sera soûl de bruit, notre veillée est douce. On est assez tenace dans les derniers carrés. Pierre Perrault. Je vous présente Albert Boulay, poète de l'Outaouais. On n'a pas invité beaucoup de poètes de l'Outaouais. Alors j'ai pensé l'amener avec moi pour gratter la guitare. Il dit que j'aurais mieux aimé en lui une bobine ou un pouce-pial, mais j'avais un gratte-bedaine, alors ça va être lui. Il est très bon poète, je ne suis pas certain qu'il soit bon musicien. Qu'on le veuille ou non, sans la moindre chose, la plus vulgaire, la plus vernaculaire, la plus quétaine, sans le royaume à imaginer de toutes pièces, car il n'est nulle part ailleurs que dans les bottes du prochain courage, sans le royaume tout entier réduit à la servitude des boîtes à lunch, et pourtant qui monte à la tête des arbres incendiaires à la veille des grands froids immortels, sans les fleurs des bois, fleurs consanguines, fleurs orphelines, à peine nommées par tout le monde, accusées de vulgarité par les Écritures, repoussées dans les scrupules et les sortilèges par les blasons. Fleurs pourtant secrètement amoureuses entre les lèvres maternelles, des porteuses de langage jusqu'à nous. Sans les oiseaux à leur tour, les oiseaux innombrables à blasonner sur fond de gueule pour célébrer le printemps qui saute aux yeux des battures encore prisonnières du froid. Sans l'arbre surtout, sans l'arbre calamité, sans l'arbre blasphématoire qui charpente la race surhumaine et le fils déchu pour surpeupler de forces mercenaires les barons de la couronne et de l'Angleterre. Sans le carcan du cou, sans la bosse du canot, sans la miantose des Appalaches pour exalter la fin du jour ostensoir, sans la silicose impatiente pour dépeupler le bout du rang du moindre espoir, sans la perte de vue de tant de navires aux confins du possible, sans les 3 navires qui ne nous arrivent jamais depuis toujours, que reste-t-il à espérer? Et sans tout cela dont personne ne parle à la soirée du hockey, et sans les morts de Bellemort, serions-nous encore vivants d'une telle vivacité? Mais tout se passe comme si l'espoir était un fruit défendu, et l'honneur un crime contre l'humanité. Qui donc a tant occupé nos esprits à autre chose qui n'est pas de ce monde, pour nous dépayser à tout jamais? Personne ne nous a révélé l'inimitié d'une couronne infranchissable. Personne n'a osé dénoncer celui qui ne refuse pas de croire à la défaite, prétendant même y trouver son profit. Celui qui dénigre le courage des pommiers. Et on ne me fera pas dire à la face du monde autre chose que ce sentiment d'avoir été évincé par la complicité du droit divin. Dès lors, nous font défaut les mots qui se ravisent. Et c'est pourquoi on demande des poètes de courage à la rescousse du fruit défendu, des poètes au nom de l'homme désuet qui disqualifie les mots au profit des objets et de leurs mains et de leur humanité, et que le sang soit levé parmi les alarmes et les maternités de bouche à oreille jusqu'à la dernière extrémité césarienne, comme une naissance cervidée parmi les fougères d'avril. Et que le sang soit levé d'abord et avant tout dans les cordages du navire pour mémoire,
du dernier navire avant l'hiver qui efface le moindre sentier, du navire peut-être naufragé, mais que les yeux brûlés d'horizons sans réponse ressuscitent depuis lors à bout de bras. Les 3 navires de la détresse avant l'hiver de tant de soumission. Mais nous avons enfin perdu tout espoir. Et c'est pourquoi nous demandons que le sang soit levé parmi les navigateurs imprécis. C'est pourquoi nous demandons que le navire soit construit avant de prendre la mer par ceux-là même qui sont nés dans le navire. Et c'est pourquoi nous exigeons que le poète inspire le navire et suscite la mer de toute urgence et de toute part, en sorte qu'un capitaine trouve fleuve à son pied et il ne demandera plus à personne le nom de l'espoir. Michel Lalonde. Petit testament. J'écrivais autrefois dans un style plus pur, des phrases sans lourdeur et magnifiquement détachées du réel. Soustraites à la loi de l'attraction terrestre, sans gravité en somme, les syllabes flottaient. J'aimais les voir s'élever successivement, belles et de forme bien ronde, au bout de la pipette en verre stérilisé qu'on appelle esthétique et qu'on m'avait prêtée. Comme délestée de tout, libre de pesanteur, légère à l'infini, mes poésies montaient se perdre quelque part dans le tranquille azur de la littérature. Bulles opalescentes, merveilleusement vides, l'inspiration soufflant, j'étais très prolifique. Je m'adonnais avec sérieux et une patience opiniâtre à cette occupation ludique. Les mots me fascinaient, que je les admirais, préférant entre tous ceux aux reflets violets d'une beauté plus sombre qui donnait l'illusion d'une certaine densité. Je les regardais faire, se déplacer en l'air, se croiser lentement, se frôler, s'éloigner, guettant l'instant crucial de cette jonglerie, le choc miraculeux, la collision fortuite, espérant l'éclatement qui produirait du sens. Mon talent littéraire respectait certaines lois. Une stricte grammaire réglait l'emploi du verbe et le très haut niveau de pureté langagière qu'on attendait de moi. Le jeu n'était pas simple. Les substantifs concrets posaient quelques problèmes. S'ils désignaient des choses bassement quotidiennes, ils étaient sans valeur, considérés impropres à la lévitation. Les noms propres de villes n'avaient droit de citer que selon l'étrangeté ou leur éloignement. Venise était admise. Lima, Paris, Madrid, à la rigueur New York, faisaient assez partie du rêve universel. Mais la ville où j'étais, la rue sous ma fenêtre, l'humble géographie, passerait sous silence. Sous le pont Mirabeau coule la plus belle encre, non sous les ponts de bois de ton pays natal. Connaissant cet axiome de sagesse étrangère, me le tenant pour dit et l'observant de près comme une stylistique, j'avais le grand honneur d'être appelée poète. Poétesse parfois. C'est un titre précieux et une fonction sociale très convenable pour une blonde. Je tenais ma plume d'oie avec humilité, déjà reconnaissante d'être alphabétisée. Poétesse agréée, prêtresse de service, j'exerçais le métier de vestale à mes heures, célébrant le langage et gardant sa pureté. Mais le reste du temps, je vivais normalement, je parlais l'autre langue, je prenais l'autobus, j'élevais des enfants. J'élevais des enfants, pelais des pommes de terre et lisais le journal, décodant tranquillement, entre les épluchures de l'impoétisable,
l'étrange double sens dont j'étais la complice, et saisissant lentement et comme au jour le jour la puissante syntaxe du discours principal. Populace, pouvoir, négroïde, napalm. Ainsi donc, les syllabes portaient à conséquence, avaient un poids de chair, une nécessité, correspondaient en somme ou pouvaient correspondre à une réalité dans l'aimable exercice de la gracieuse fonction que l'on m'avait confiée, le langage m'échappait. Les mots étaient abstraits, comme sans importance. Je mesurais vaguement, hors du champ sémantique qui m'était concédé, leur efficacité, leur portée balistique quelquefois meurtrière et leur force d'impact sur les événements. Une chose, en tout cas, apparaissait certaine. Le poids fixe des mots, leur intention avouée, leur vérité vulgaire, bref, leur sens ordinaire, ne me concernait pas. J'étais une spécialiste de leur beauté plastique, assignée par métier à leur sens figuré. Mais si je n'avais pas à m'occuper du sens un peu malpropre et un peu trop ordinaire, qui d'autre s'en chargeait? Car quelqu'un s'en chargeait. Quelqu'un d'autre que moi, spécialiste du verbe, conjuguait, accordait, déclinait et dictait. J'éprouvais un malaise devant l'éditorial, l'annonce commerciale, le slogan politique, un malaise croissant. Comme à l'encre invisible, un texte redoutable en très gros caractères occupait l'espace blanc entre mes métaphores. Mes strophes si légères, emportées par le vent, n'étaient donc que du vent. Qu'était mon écriture, sinon la marge même de cette sémantique, sa glose enluminée, sa subtile caution? Et qu'étais-je moi-même? À quoi servais-je donc? Dans ce système de sons très bien articulé qui tue le Cambodgien, stérilise l'Indien et qui nie l'existence d'un peuple tout entier dont le cri étouffé circulait dans mes veines, qu'étais-je en vérité? L'illustration parfaite de la libre expression, la vertu du système, son exemplarité? Voir son imagination enfantine intouchée, laissée libre de faire et de dire à sa guise, sa folle du logis. J'étais le fou du roi à qui tout est permis et dont précisément toutes les fantaisies servent à illustrer la permissivité, la libéralité et partant l'excellence du pouvoir absolu. Sa justification. Étais-je donc cela, l'aspect très féminin de cette linguistique, sa caution esthétique? Pendant un certain temps, je nourris l'ambition d'une terrible vengeance. On m'avait donc acheté et payé d'illusoire, mais l'instrument truqué que l'on m'avait prêté, je le rendrais, cassé, saboté, éclaté, dûment décomposé et jeté hors d'usage. J'introduirais comme sable dans le fin mécanisme de l'écriture elle-même l'arbitraire, l'illisible, l'anti-grammatical et l'anti-signifiant. J'attaquerais sans répit non seulement leur langage, mais la langue elle-même, sa suffisance bourgeoise. Et par cette pipette-là, je leur en ferai voir de toutes les couleurs. Il me vint à l'esprit, au bout d'un certain temps, qu'à si bien m'acharner contre la syntaxe même et l'efficacité du maudit instrument, j'étais trop occupée pour bien apercevoir comme ils étaient contents de me regarder faire. Car de leur point de vue toujours très pragmatique, une bulle poétique vaut bien une autre bulle pourvu qu'elle se comporte comme parole en l'air et crève très au-dessus de leurs petites affaires. Du jour au lendemain, je m'interdis d'écrire. Je ne poétiserai plus. Je me contenterai, haussant toutefois le ton, d'aligner sur papier quelques banalités, des mots de tous les jours que le monde entendait.
Bref, je tiendrai parole entre deux casseroles comme n'importe quelle femme qui n'a d'autre souci quand elle parle tout haut que d'être intelligible à toute sa maisonnée et de fil en aiguille à sa postérité. Mon discours était rond, mais comme une bille de plomb, il roulait terre à terre. Chose curieuse, alors on s'y intéressa. On comptait mes syllabes, on pesait chaque mot. Un agent en civil prenait note de tout. Je ne décrochais pas même le téléphone sans que le moindre souffle de mon inspiration ne fût enregistré. Poète disparu dans le monde littéraire, cela faisait de moi, très paradoxalement, un poète suivi et même analysé électroniquement. Je lègue l'expérience sans autre commentaire que ma perplexité. Mon rapport au langage est encore périlleux et toujours surveillé. Je n'ai pas bien saisi ce qui est arrivé et m'abstiens là-dessus de bulles théoriques. Tout au plus ai-je compris pourquoi, en poésie, la prose est indécente et l'humour subversif. Envoi de fleurs. Extrait de Quam Quam Femina, poésie courtoise. Trop belle pour être oubliée, trop réelle pour être éternelle. Il ne savait que faire de moi, ni trop comment me célébrer. Prêt à m'aimer infiniment, mais non pas indéfiniment. Je n'ai pas été tout pour lui, mais fut quand même quelque chose. De vague, mais de grandiose. Quelque chose, avec un grand cul. Le cul absolu, je suppose. La quintessence du beau sexe. La femme, dans sa profondeur, sa noble chaleur et largesse, couronnée de la majuscule qui réduit toute femme à rien. J'étais jaillie de son discours comme jadis d'une de ses côtes. Nous formions couple. Nous n'étions qu'un, quoique plus souvent l'un que l'autre. Identique à lui plus qu'à moi. Peu m'importait, j'étais ravie. Et comme enlevée par son souffle, je tenais tout en ses paroles. Il m'emporta au bout du monde et m'aima jusqu'au bout des ondes. Quand mon vernis fut écaillé et que bientôt j'eus cessé d'être la femme que j'avais été, il me remit lyriquement à ma place dans un sonnet. Éternelle, je ne pouvais être, mais par un peu de son génie, il saurait me rendre immortelle, emprisonnée dans ses images, à jamais telle qu'en ces mots. Il me dédia quelques roses, fleurs de style en papier japon, de courts poèmes sur longues tiges que j'arrosai un temps de larmes et longtemps regardai mourir.
s'appelle Gérald Godin. Portage. Et j'arrive à un autre portage de toi, ma lieuse, ma fibreuse, mon paquet de nerfs, avec un poème en bandoulière et des blessures de canaux d'écorce aux épaules. Mais je ne connais pas la fatigue avec toi. Des fois, on saute ensemble dans le lit, comme des outardes, des voiliers de rire passent dans la chambre et se posent dans les étangs de ta peau. Je tire dans le tas une chevrotine de baisers. Avec du plomb dans l'aile, ils repartent pour un autre pays, le pays de la prochaine fois. Et quand le vent arrache aux pommiers leur blancheur, je te roule dans l'herbe de l'été dernier, et tout habillé de peau, tu sors temporairement de ma vie avec la marque de mes dents dans ton cou. Un poème en forme de ce que les Japonais appellent les haïkai, c'est-à-dire un poème très court, qui s'appelle « Le pays ». Il n'est pas donné souvent à un pays de refaire sa vie. Il vous regardera comme s'il n'avait rien à vous dire, mais il n'attendra qu'un signe de vous pour vous sauter au cou. Un poème que j'ai dédié à Gaston, vous savez lequel? Ça s'appelle « Cœur d'oiseau ». Je connais des jacks épouvantables avec un cœur d'oiseau, de ceux qui pleurent dans leur bière pour des fillettes sans nom, des petites crisses, des beautés rares, des pétards d'un soir pour des gars à vie, des sanguinaires, des déchaînés, n'attendant que de graffiner, des jacks épouvantables avec un cœur d'oiseau, des gars de 200 livres qu'on ramasse aux porte-poussières, passé minuit, bien entendu, tous les soirs ou d'aventure, un souvenir d'elle a le malheur de les frapper. Marie Huguet. Il y a ce désert acharnement de couleurs, et puis l'incommode magnificence des désirs. Il faut se restreindre à dormir, à attendre, à dormir encore. J'ai fermé la fenêtre et rentré les chaises, desservi la table et téléphoné, il n'y avait personne. Fait le lit et bu l'eau qui restait au fond du verre. Toutes les saisons ont été froissées comme de mauvaises copies. Nos ombres se sont tenues, immobiles. C'était le commencement des destructions. Devant l'océan, ici, sans aucune empreinte, l'océan m'a laissé. Et toi, tu attises ton visage de toutes les saveurs et t'offres entre les paumes affriolantes de certains éclairages. Passion des entrenuits, âpre témérité des flots. Il fait un temps de fatigue heureuse et de brise singulière, un temps accompli d'attisement et d'étrangeté, mené par tes yeux. Dans les battures anticipées où tu te lis à moi, je te songe. Parfois, je suis le graveur, ivre de ton corps, parfois le scribe de tes désirs. Du même amour, je me sens tantôt l'homme et tantôt la femme. Il existe pourtant des pommes et des oranges, Cézanne tenant d'une seule main toute l'amplitude féconde de la terre, la belle vigueur des fruits. Je ne connais pas tous les fruits par cœur, ni la chaleur bienfaisante des fruits sur un drap blanc. Mais des hôpitaux n'en finissent plus, des usines n'en finissent plus, des files d'attente dans le gel n'en finissent plus, des plages tournées en marécage n'en finissent plus. J'en ai connu qui souffraient à perdre haleine, n'en finissent plus de mourir en écoutant la voix d'un violon ou celle d'un corbeau ou celle des érables en avril. N'en finissent plus d'atteindre des rivières en nœuds qui défilent charriant des banquises de lumière, des lambeaux de saison. Ils ont tant de rêves. Mais les barrières, les antichambres n'en finissent plus. Les tortures, les cancers n'en finissent plus. Les hommes qui luttent dans les mines, aux souches de leur peuple, que l'on fusille à bout portant en sautillant de fureur, n'en finissent plus de rêver
couleur d'orange. Des femmes n'en finissent plus de coudre des hommes et des hommes de se verser à boire. Pourtant, malgré les rides multipliées du monde, malgré les exils multipliés, les blessures répétées, dans l'aveuglement des pierres, je piège encore le son des vagues, la paix des oranges. Doucement, Cézanne se réclame de la souffrance du sol, de sa construction, et tout l'été dynamique s'en vient doucement, éperdument, me léguer ses fruits. Cette musique intense, je ne l'oublie pas, qui venait de l'agencement maintenant usé des formes. Voici le châssis de briques avec le soir violet, et les passants qui murmurent entre eux des choses incompréhensibles. Cette conversation comme une ultime rivière, je ne l'oublie pas, et les yeux précis du désir. Voici le châssis de briques avec l'horizon disséminé. Madeleine Gagnon. Les textes que je vais lire sont extraits d'un petit livre qui s'appelle Entre et qui a été publié aux Herbes Rouges en 1978. Ces textes-là s'inscrivent dans un mouvement qui a marqué les écritures du Québec et de partout entre les années 70 et 80. Des écritures qu'on appelle de la féminité. C'est un mouvement politique, mais qui n'a rien à voir avec la politique présente à laquelle on est habitué. Et c'est une féminité qui n'est pas réductible au sexe biologique. Je veux dédier mes textes à tous les absents, absentes, à tous les dissidents, dissidentes, à tous les résistants, résistantes, à toutes les muettes qui m'ont précédée, qui m'accompagnent, qui me suivent et qui m'ont permis de dire « Comme de s'y arrêter plus longtemps la poursuite, jamais, fulgure-toi donc. Et cette cuisine cyclo-nappante dedans j'y reste pour aujourd'hui, arranger mes esprits. Ça coulait de bien-être sur mes cuisses chaudes le matin endormi, et je songeais à cette bande dessinée sans mots de la nuit, aux traces noires sur blanc du monde compliqué, que tu avais pour tâche de déchiffrer, et nous serions tranquilles. J'ai passé le balai, fait le lavage, n'ai jamais voulu que tu meures, je le jure. Aujourd'hui, je me repose, car cette nuit d'hier m'impulse. Soudain, de cette pellicule de rêve, avait émergé Maria Barzola de Bolivie, morte écrasée sous leurs bottes matraques, le corps enroulé dans la banderole d'une grève cousue de tes mains, de ta faim, à Cativi, en 1942. Et moi, dans mon village, à Mkoui, j'apprenais alors à parler. Combien de temps encore, je disais, pour que le mur de notre isolation cesse. Puis, quand tu sortais de ta prison, Eva Forest, j'avais marché toute la journée, fait des courses, fait de la soupe pour les enfants, et je riais comme eux, aux larmes d'écluses, coulantes, libres. Elle, la vieille, braillée comme l'enfant des songes crus, à cet âge d'habitude on ne les psychanalyse plus. Tout ce corps quitté, je cherchais les mots oasis, tout ce corps quitté des doigts plein la bouche, mots marécage, ce corps quitté me souvenait l'avoir prise dans les bras de mes mots.
l'avoir déposée dans la terre de mes sanglots, l'avoir refermée sous elle, sous eux, le visage collé à leur empreinte, pour ne jamais oublier que l'essentiel qu'ils racontent renvoie seulement au vide, à l'absence, à la perte de ce qui ne peut se transcrire jamais. Suzanne Jacob. Singe rasé au ventre, tatoué, la fournaise est froide, éteinte à la dérive. Le chant, ce n'est pas assez long. Le chant des braises et des vapeurs de baise, le chant du cuivre, le chant des foules, ce n'est pas assez long. Le temps manque de couler vers la mer, les paupières agrandies et les lèvres tenues, écartées par les doigts de la suie. Rien ne sera assez long, aucune mort, aucune vie. Rien ne pourra jamais jouer assez la mélodie des mers ancrées dans le noir cerveau singe. Singe noir, rasé de près au ventre, parfumé d'aftershave et orné d'amygdale, singe plaintive, échoué à vie dans l'industrie des jambes, singe à vif et nu, rejouer le cantique, à faire brailler la bière, à faire brailler les limbes, singe et rasé encore au rasoir électrique, désodorisé jusqu'à la langue, rien ne suffira jamais, et j'en suis toujours au manque. Ton regard fouille jusqu'à son cri dans ma gorge. Tu viens virer la main jusqu'au fond du poumon où je traîne enfumée, où je gis, motonneuse et tragique. Ton regard cherche son cri, ton regard sans gêne, ton regard de bandit, d'éloge de ma gorge engorgée, de ma gorge guenon, de ma gorge râpée, le cri étal et continuel des muets dont nous avions voulu saigner la langue. Seul singe et Soulonne, rien n'est assez long à mon goût et rien ne dure assez longtemps, fasciné par la texture des garde-fous. Je suis seul, singe et Soul, et rien n'est assez long, pas un jour, pas une aube et pas un soir, pour éprouver la cruauté des murailles où ma guenon grimace, pour éprouver la brûlure des grillages et le givre des balustrades. Aucun temps ne suffit. Charroyé dans la paille et l'urine des wagons, écarté parmi d'autres museaux de vaches, parmi des sabots et de doux meuglements, et dans le destin âcre du diesel, je ne dors pas, je ne dors plus. Un archet me harcèle et ne tire de ma nuque que la laine mauvaise. Ne m'espère pas, ne m'espère plus. Je suis la singe juchée dans des dédains de girafe. Je fais tinter les clés qui nous exilent au dehors et mes paumes énervées tâtonnent la nuit parmi le ventre qui tient à ma vie. Singe, et je n'ai pas cette habitude de me limer les ongles. Entre deux diamants, je ne choisis pas le vrai. Ne m'espère pas, ne m'espère plus, non, pas de sitôt. Je ne quitterai pas les morves essuyées sur les manches, ni le pantalon épaissi par l'urine. Non, je bois au goulot des ivrognesses. Je tête encore leur langue, figée dans la crampe de la naissance, dans l'absurde grimace de la naissance, et la seule aube, lui, sur mon dentier de chrome. Des parades nuptiales dans la gage de ciment, souris, fourmis, rates et fouisseuses marmottes, ratons, gorets, cloportes, voici les ailes. Vers, sangsues, couleuvres, voici les ailes, voici la piste de l'envol, et poussière de gravelle où gîtent des éclats de mica, mirant l'azur, et floraison blasphème dans l'intestin des homards, bouillotte collée aux peaux froissées des croupes, dans les barbes et les sabots, dans la soute et dans les bols et dans l'échafaudage, et par les bêtes radoucies, suçant à la racine du poil. Collines, buttes, butons, pierres pelées, monts parachutés, morceaux, morcelures, messe tiède, encens des dentifrices, voici les ailes, voici la piste de l'envol, col de cygne et col de crasse et du cancer, instance des cierges, je te rumine à présent, singe, seul et Soulonne. Les veines ouvertes, laisse sourdre le lait que ton œil, obsédé par le mirage boréal, ne croit pas. Ton œil silencieux mâchonne un bout de placenta, ton œil, dans ce paysage de souches étroites et d'arachides, dans ce paysage de corbeilles salant la terre de leur suie,
dans ce paysage de cols de plâtre, d'orages et de mouches, de carabines et de fusils, de mires et de tempes fragiles, dans ce paysage de frêles ossatures, cigales et sauterelles, de ton œil, sourd, le lait, par la veine grande ouverte. Rien ne sera jamais assez long, rien ne suffira jamais, et la mer, lourdement, se retourne dans le noir cerveau singe. Ton œil d'obsédé sèche à présent, coque de grillon, chicot d'épinette, ton œil de mamelle tarie s'assèche et ta langue s'émiette en cendres dans ta bouche de pelure, de peluche et de papier. À présent, tu voudrais t'endormir à jamais dans le cerveau de singe. Tu traînes un oreiller pour séduire, mais on ne dort pas dans le noir cerveau singe. Seul, sous les singes, rien ne pourra jamais dormir. Toujours hanté par la longue mélodie des mers ancrées, aucune vie, aucune mort ne sera jamais assez longue. Et je ne suis pas là pour durer, mais seul, singe et Soulonne, je ne suis là que pour chercher des poux. Marie Savard, avec guitare. Voici le manifeste des femmes scrappées dont je suis. Aïe. Sont scrappées toutes les femmes cassées dans leur corps, les femmes taillées à la hache du chirurgien pour se faire une beauté, une garde-robe, se faire remonter le visage, les seins ou les cuisses, replacer le nez, les oreilles ou le clitoris, pour être seule et belle et répondre à l'image qui correspond le plus à l'objet désirable. Sont scrappées toutes les femmes cassées dans leur tête, les femmes taillées au couteau de la logique théorique pour se faire une raison, une garde folle, la ligne blanche du raisonnement, les bandelettes de la courtisane guerrière pleine de peur et de reproches, le corset carrière, pour s'approcher du roi envers et contre lui et de ses privilèges, pour être seule mais calme, sage et impénétrable, douce, révoltée, et répondre à l'image qui correspond le plus à l'objet désirable. Sont scrappées toutes les femmes cassées dans leur cœur, les femmes transpercées d'amour comme des portes ouvertes, pour s'oublier, se faire prendre et tomber, ne plus être ou mourir, dormir, être sa Valium, sa garde malade, seule, dépressive, hystérique et charmante, psychotique et attachable, encore seule et suicidaire, néante, et répondre à l'image qui correspond le plus à l'objet désirable. La chanson des courtisanes. La belle au bois dormante est faite en bois de planche, est faite en bois de hanche, avec des cheveux d'ange. Courtisane, courtisée de ce pays, où êtes-vous allé baiser autour d'ici? Je vous vois aller venir en souvenir
du bon roi d'Agobert, le patron de vos pères. Où êtes-vous allés pleurer autour d'ici, courtisane courtisée de ce pays? La belle au bois dormante est faite en bois de planche, est faite en bois de hanche, avec des cheveux d'ange. Où êtes-vous cachés autour d'ici, courtisane courtisée de ce pays? J'ai presque entendu dire de vos devenirs à travers les oui-dire de vos désirs, que vous êtes esselés en ce pays, que vous êtes isolés autour d'ici. La belle au bois dormante est faite en bois de planche, est faite en bois de hanche, avec des cheveux d'ange. Courtisane courtisée de ce pays, la veille d'être tuée autour d'ici. Nous arrivons aujourd'hui en plein midi. Je pense à l'Algérie et à Julie. Madame à sa tourmente en ce pays, ma sœur est dans sa tombe autour d'ici. La belle au bois dormante est faite en bois de planche, est faite en bois de hanche, avec des cheveux d'ange. Isabeau, c'est ma voisine de bloc. C'est ma voisine de meubles, sur le bord d'un trottoir. Isabeau reste au 2e tiroir, là. Moi, je reste dans le 3e tiroir, là. Isabeau, elle va bien dire oui au Québec. Mais Isabeau, elle aimera ça, le prendre, le payer, elle aussi. Mais ce qu'elle prend plus, c'est le mari. Nicole Brossard. Boire café. Moi, je dis, pour l'avoir vécu, rue Cornelia, notre étrangeté à vivre les risques et les fantasmes dans les cafés. Je la regardais attentivement parce qu'elle écrivait et que je l'imaginais avec des mots dans ma tête, une telle vélocité que j'imaginais être en train de lui parler sa langue. Mais ma langue, qui ne connaissait pas la sienne, ne servait qu'à lui faire répéter les choses comme un titre de roman ou un mauvais dénouement. Sous la forme d'un code des attraits, la réalité, dans nos membres, en l'attrait des fictions, une dimension retrouvée de la soif. Sa surface, sur toute sa surface, est la douceur, ses beaux déguisements, les cicatrices, dans le cou, sur l'épaule et sur la cuisse,
justement la cicatrice happée par l'œil. Bouche lente sur sa bouche, et dans sa bouche, ma langue qui ne connaissait pas la sienne, mais tacite comme un accord, la langue qui célébrait tout de l'azur et du feu et du givre sous l'aisselle pleine de pensées et de confidences. L'espace, l'espace, la spirale en son mouvement. Les bras sont la pensée le tremblement, le corps consenti comme la braise, les courbes vives dans la cité. Les formes, la forme insensée des bouches avides et des bouches inouïes, cascades de rire, rire d'avance et davantage à dessein. Dans la forme, les formes, une surface de peau prête à oser. Voir virtuel. Quelque chose de possible que j'imagine dans le contexte et la lucidité des peaux retournées vers le dedans des armes et la lucidité radicale. J'imagine que tout cela agit sur moi à distance. Il y a un centre au centre des mots, un dedans de l'oubli que l'on note comme un aspect de la réalité, une posture radicale à confondre avec la bonne sensation le long de toi, appliquée à la lettre comme des bouches souples. Cependant que les bouches s'accomplissent, toute la bouche travaille dans la forme de l'œuf, à produire des musiques convaincantes avec du souffle, sur la peau, sur toutes les surfaces, le givre, la brûlure, comme sur la figue, ma bouche, ici, la curieuse sensation que réellement des bouches nombreuses nomment la curieuse réalité, car dans la cité, il est certain que chaque célébration s'accompagne d'un rire et d'un éclat de l'œuf. Tout au long des feuilles, le parcours, la peau des mains, cette empreinte tout au cours des feuilles, la langue traverse une pensée, la fictive réalité abstraite. J'imagine alors le tremblement des bras au tournant du jour, l'espace réel de la ville, habité autrement, une invasion de fiction. Imagine un peu que tout cela soit si vrai que tu parviennes à douter de la braise et du froid tout au long de la feuille traversant mes pensées. J'imagine une seule idée en tête que casse avec nos dents la cité comme une vague, la morsure du dedans, prise par nos odeurs. Voir mobile, captivée l'une de l'autre par l'autre, nourrie d'impulsions et absorbée par le concret dans nos peaux mutuelles et collectives de feu. Mobile, l'atome vif et la soif, gorge attentive, décidément les mots, les voir d'aussi près consentir à l'émotion, consentir, décidément les mots, mobile et plein de motifs, si tant est que dans le pli double des bras, regarde en face la réalité. L'émotion, le souffle, sur la peau le souffle recommence à déjouer la fièvre, les mobiles, la langue, par où tout a commencé, avec des mots simples, de près les mots, plus près, dans le café, rue Cornelia, nos épaules de feu, remplies d'urgence, face à tous les mots, nous buvons un café froid, pendant que des femmes autour de nous se plient à l'usage, voir le sens apparent face à la réalité du dos des femmes pliées. Gilbert Langevin, alias Zéro le gel, alias le fou solidaire. Année de malheur où la peur était reine, on trempait son courage dans un baquet de haine. Des épines couronnaient le désir d'énoncer. L'amour avait des gants pour ne pas se blesser. Tous les matins portaient masque de carême. Le plaisir se cachait dans un danger suprême. Ces années me reviennent avec leur bruit de chaîne, avec leur morne traîne et leur laise de peine. Qu'à cela ne vache, qu'à cela ne chienne, ce fleuve de douleur apporta la révolte. La fête coule entre les jambes du ciel, que le désir y monte pour une seconde éternelle.
au plus sacrant la tombe et qu'on y plonge en s'isolant, si s'efface le feu d'aimer. Dans quelques heures ou quelques années, je serai mort parmi les autres morts. Ne survivra que le souvenir de ma voix bizarre sur un disque rare, aussi démodé qu'un clair de lune. Dans quelques heures ou quelques années, je serai disqualifié pour toujours. Il ne restera de tous mes jours que quelques mots sur une épitaphe, quelques paragraphes ou mon autographe. Dans quelques heures ou quelques années, enfin je ferai mon dernier voyage. Je n'aurai plus mal, n'aurai plus d'angoisse et le cœur fané. Je serai normal comme un Maccabée. Dans quelques heures ou quelques années, dans quelques heures ou quelques années. On a des camarades emprisonnés. Puis j'aimerais leur dédier ce que je vais réciter tout à l'heure, bientôt, tout à l'heure, tout de suite. Pierre-Paul Geoffroy en particulier, Jacques Lanctot, Paul Rose. Et à tous ceux aussi qui, d'une manière ou d'une autre, vivent à l'ombre. Que finisse le temps des victimes, passe le temps des abîmes. Il faut surtout pour faire un mort du sang des nerfs et quelques os. Que finisse le temps des taudis, passe le temps des maudits. Il faut du temps pour faire l'amour et de l'argent pour les amants. Vienne le temps des vivants, le vrai visage de notre histoire. Vienne le temps des victoires et le soleil dans nos mémoires. Ce vent qui passe dans nos espaces, c'est le grand vent d'un long désir qui ne veut vraiment pas mourir avant d'avoir vu l'avenir. Que finisse le temps des perdants, passe le temps inquiétant. Un feu de vie chante en nos cœurs qui brûlera tous nos malheurs. Que finisse le temps des mystères, passe le temps des misères. Les éclairs blancs de nos amours éclateront au flanc du jour. Vienne le temps des passions, la liberté qu'on imagine. Vienne le temps du délire et les artères qui chavirent. Un sang nouveau se lève en nous qui réunit les vieux murmures. Il faut pour faire un rêve aussi, un cœur au corps et un pays. Que finisse le temps des prisons, passe le temps des barreaux. Que finisse le temps des esclaves, passe le temps des bourreaux. Je préfère l'indépendance à la prudence de leurs troupeaux. C'est fini le temps des malchances. Notre espoir est un oiseau. Voici Pierre Neveu. Cette cuisine au chrome définitif, l'alcool à la voix blanche, les comprimés roulent sous la table, parmi les cheveux tombés au dernier lavage, déchets enfouis, le jour fonce, téléphone proprement raccroché sur une touffe de raisons noires et d'histoires vidées de leur temps. Une bouffée de neige traverse la cour, méconnaissable, revenue de ces animaux de rêve, des légumes monstrueux d'une imagination déracinée. Un sanglot brûle le dernier document d'une vie délestée de ses proches fantômes. Un seul grand miroir tourné insalubre vers les yeux qui durcissent leur parcours, deviennent leur propre objet gourmand, s'observent inventer la méthode, le gaz toxique d'une réponse impotente dans le printemps sans un cri, viscéral. La mémoire ne tient pas au chaud. Les couleurs amoureuses, les émois qu'inflige aux lèvres le paysage carré, avenue symphonique, bonheur du fleuve. Hypertendues, les beautés adolescentes savourent un été légendaire, les jardins de tout poil avivent la plénitude de sombrer. Autour des clapotis organiques, les maisons berceuses coquillent où roucoulent les pigeons humains pour conjurer les jours de crise. Telle vitesse
garde vivant l'éclair, l'angoisse intensément photographique, dévore de mémoire la réalité au programme, le poème simulé des marchandises en couleur de rêve, dressé dans sa voix, le corps en musique, ses feux follets dans l'herbe, ses accrochages de nuit blanche. Telle patience habite l'édifice des questions vitales, images de survie et caillots sexuels, à la belle étoile d'une épuisante sagesse. Dévorante, la pensée ne réfléchit pas. La tête lumineuse se prolonge dans un paysage réceptif, arbres léchant le ciel, corneilles inhumaines. L'insomnie intéressée va à son train, café d'un matin domestique, travaux de longue haleine dans un espace que décompose l'attention, animé de nuages dans le regard et coups de sonde au centre nerveux de plaisirs imaginés. Jeannot Saint-Denis. Le manifeste de la place aux poètes. Au diable les murmures des verbeurs débandés. À la place aux poètes, nous en avons assez de vivre en prostré. Je paie une amende solitaire pour vaginer la vie, et je fuis qui tente de m'enrôler sous son drapeau de défroqué. J'affirme un temple saigné, emblème de ma chair, qui vous propulse des poètes comme on expulse un ver claustral. Je poursuis ma bataille, sans que la tienne ne me vulnère. Tes soupirs, mécontents ou satisfaits, lambinent hors de ma gamme. Et pourtant, je suis grise de te savoir aussi agité, aussi brûlant, aussi prodigue de doute. Je te fréquente dans l'ardente énergie, sans adhésion à tes certitudes baveuses. Les souvenirs de l'avenir m'assaillent et je déclare fanatique. Place à la poésie, et que soient mis au déclin et à la torture du mépris les pitres qui refusent d'irradier les solitudes, d'élier les détresses, d'aspirer les passions jusqu'à la lie, de purger le mal, de vacciner la violence, d'en rire les tabous pour un pays atteint de tendresse endémique et de tragédie complexe. Où est la génération des poètes à la parole verte et rosse? La vanille des foules savonneuses a-t-elle stupéfié la javelisante unicité? Unique comme ce tiroir enfoncé dans la coloniale commode de la bête à deux pattes. Cher névropathe, rempli à ras d'écritures endormies. Les 1000 langues wawaronnent. Enfin, nos poètes de la place vont sauter le grand éteignoir du silence hors la galerie des mythes et des punaises à bénitier où l'on végète et où l'on se racornit. C'est un pays qu'il nous faut. Alors, grevons les tavernes et les grands magasins, jouons notre futur rigoureusement. Peuple, au désir tatoué, réclame les oui-dire du bonheur et ne te soustrais plus à la félicité de l'amour avoué. Si ma parole est volcanique, les larves et les laves s'écoulent de votre cratère. Assassiner la poésie, c'est assassiner l'espèce humaine. Lucien Francaire et ses 4 musiciens. Nous sommes des héros manqués lâchés lousses dans l'asile des dieux New Wave. Des sphinx frappés dans nos blue jeans et blousons de cuir. Nous sommes des punks incas alanguis dans les sanctuaires de l'insanité. Des rockers aztèques atteints de mégalomanie cosmique. Nous sommes des mutants mayas comme des reptiles dans le rock'n'roll confidentiel. Nous sommes des êtres à l'indicatif présent dans l'errance urbaine. Nous sommes les nouvelles créatures de l'instantanéité dans l'Amérique imaginaire. Des voyous vénusiens, des chamans saturniens, des poètes de grande artère, des gypsies de lampadaire. Il s'agit pour nous d'accéder à la territorialité divine, à même l'éclatement scénique. Nous sommes des rockers sanctifiés à partir de la moelle épinière, tout au long de l'épine dorsale et jusqu'à l'œil pinéal qui louche toujours du côté des déités de luxe.
La réputation impériale est notre mouvement perpétuel, de l'éloge de la folie à la naissance de la tragédie, de la révolution permanente à l'évolution créatrice, ça a l'air que t'aimes ça, mon petit bébé, de la parade lisse à la marche en l'amour, lâche pas. C'est un voyage vers l'Est sous le crépuscule des idoles où nous faisons semblant de rien devant les posters des superstars de l'Antiquité et de la modernité. Nous prenons des poses de lotus troublés dans les cabines photomatons. Nous sommes des rockers osiriens en exil dans les centres-villes où nous prions devant les jukebox de Toutankhamon en nous recueillant dans la fumée de nos verres teintés. Nous sommes la divine représentation de l'échec humain et c'est peu dire. Regardez-vous. Nous saignons de rage dans le placement universel. C'est une hémorragie féminine sur le Codex de Montréal. Quand Dieu était une femme, nous portions tous des talons hauts et tout allait si bien. Nous sommes des étrangers dionysiens en transit dans la nuit des temps. Des rebelles androgynes avec toute la détresse des déesses entre le cuir et la peau. Nous sommes des Rolling Stones en bas de Beatles écartés bien raides dans les rues noires de l'Amérique temporaire. Nous prions de force pour mourir de rire dans l'adolescence de la perception universelle. Les oracles psychédéliques nous sont une prière américaine entre les dents. Nous sommes les acteurs de tous les grands rites de l'obscénité. Le psychodrame du poète rock nous foudroie en pleine urbanité. Ta gueule en arrière. Nous sommes l'incarnation du momodrame punk égyptien. Nous sommes des remakes de cérémonies instamatiques dans les temples où sont stockés nos fragments de raison stéréogénésiques et nos visions de Windshield. Tu connais peut-être pas ça, le bonhomme, mais c'est ton problème, c'ti. Nous sommes isocèles. Nous nous pyramidons de force et nous pharaonons très fort. Nous prions devant notre icône jusqu'à l'immanence de notre cas instantané. Une hérésie spirituelle nous ronge l'âme. Dieu est un texte que nous serrons dans nos poches de windbreaker quand nous transgressons dans nos frocs de sky en bas de la ceinture. Nous implorons toute divinité de nous assouvir lorsque perdure le néant existentiel derrière nos verres sensitifs. Le soleil en plein front comme une provocation royale. Nous voulons un monde pacifié à l'énergie solaire. Nous sommes les fils du soleil. Regardez-vous encore une fois. Les enfants de Ra. Nous nous payons des crises d'insolation dans les lavatories de l'obsession digitale. Nous captons les dernières plaintes du soleil dans les miroirs de l'automagnification, où nous nous consumons comme des dieux éclatés anonymes sur le calendrier de l'insolence solaire. Nous sommes un statement de rébellion égocentrique. Nos lunettes noires sont un hommage à Ra. Merci. Poésie, rythme. Ta dactylo va taper, attention, ton taxi va t'appeler. Tu piétines ton tapis, ton ami contacté, attention, ton taxi va t'appeler. Tu piétines ton tapis, attention. Ton ami va taper, ton taxi va t'appeler. Tu piétines ton taxi va t'appeler, tu contactes un ami, attention. Ta dactylo va taper. Attention, tu contactes un ami. Attention, tu contactes un ami. Ta dactylo va taper, attention, ton taxi va t'appeler. Tu piétines ton tapis, ton ami contacté, attention, ton taxi va t'appeler. Tu piétines ton tapis, attention. Ton ami va taper, ton taxi va t'appeler. Le trip nationaliste, un trip de mort, un trip de tragédie. Tu piétines ton tapis, attention, ton ami va taper, ton taxi va t'appeler. Tu piétines ton taxi va t'appeler, tu contactes un ami, attention. Ta dactylo va taper. Ils vivaient tous dans un monde de légendes. C'était des sorcières ou des fées, des petits musiciens autrichiens de passage à Québec qui sortaient costumés, des funambules avec une organisation civile de notaires chez Dickens, des avocats lutins, des Amazones à la défense. Ils en étaient tous à leur 7e réincarnation. Et c'était le 21e siècle où ils s'égaraient, perdus dans les étoiles et les histoires de leur enfance. Quelque chose avait dû craquer à un moment donné. Le ciel avait dû craquer et ils se promenaient aériens dans la fissure. Alors mon cousin Macduff, poète et idiot de retour de Venise, fut tout naturellement un personnage capital de la légende collective. C'est un monde gracieux. Et je sais qu'on a fermé minutieusement toutes les entrées pour éviter les indésirables. Et je ne vous dirai pas comment on l'a fait. Ils auraient claqué derrière eux la porte de l'école avec un grand fracas et sont partis en grappe dans les terrains vagues où ils ont planté leurs tentes éphémères.
C'est la grande vacance des enfants autistes, renards et lions qui ne comprennent plus le langage des corps militaires. Macduff était ménestrel nonchalant, mélodie posée rêveusement sur les belles têtes de ses amis fous. And she was a schizophrène. Tom-tididum, tom-tididum. Un article en plastique à 54 copecs. Si j'articulais Québec, un art élastique. Un article statique à 54 copecs, un art plastique. Si j'articule Québec. Un jet supersonique, un mécano astique. Un Mexique aztèque suspecté par un flic. Si j'articule Félix, je stoppe à Texaco. Le contrat stipulait un blocus chez les Tchèques. Une cataracte choc dans l'optique de Mao d'une industrie plastique à prix fixe dans l'Arctique. Si j'articule schizo, le briquet hétéroclite d'un hôtel galactique. L'accent occidental d'un dictateur chrétien. Si j'articule occitan, un arlequin, un artiste désaxé. Si j'articule Amérique, si j'articule Amérique, tout ceci n'est que mon saut d'artifice articulé. Si j'articule artifice, si j'artificule, si j'articule fils, j'ai l'art de faire ce que je dis. La défaite à Paris, ça profite aux Mongols. Ça profite aux Mongols, la défaite à Paris. Tu fais ce qu'on t'a appris, puis t'articules alcool. Artifice, calcul. Si t'éjacules, il se colle. Tu es masqué de ta tête à ton sexe. Un article en plastique à 54 copecs. Si j'articulais Québec, un art élastique. Un article statique à 54 copecs. Un art plastique si j'articule Québec. Un jet supersonique, un mécano astique. Un Mexicain aztèque suspecté par un flic. Si j'articule Félix, je stoppe à Texaco. Le contrat stipulait un blocus chez les Tchèques. Une cataracte choc dans l'optique de Mao d'une industrie plastique à prix fixe dans l'Arctique. Je vous remercie. Un Apichamont avec Michel Garneau. Permettez-moi de vous parler quelques mots d'exultation amoureuse. Les orteils en gueule de loup au bout des pieds, vibrer comme des feuilles de peuplier en juillet de jaune orage quand il pleut au soleil. Les pieds sanguins au bout des jambes enâgés, loin derrière les derrières exubérants. Les hanches en quilles certaines pour pas tomber en bas du lit. Les dos en voilure sûre avec les bras amarrés et le feu qui craque dans les jointures. Et oh, le royaume privé des épaules où les souffles rayonnent comme un zèbre au galop. Oh, être un zèbre à deux, un double zèbre, galoper double éclair de soleil. J'ai jamais connu de zèbre personnellement, je m'en ennuie terriblement. Et les oreilles où les souffles entrent en débâcle, et les cheveux, les joueux qui parfont leur parfum avec la sueur des têtes odorant le trèfle, et les narines au souffle plus doux que les oreilles d'un minou. Ah, les oreilles, en fait, l'oreille, chacune son tour. Tu peux pas t'occuper des deux à la fois. C'est pas comme les seins quand ils sont assez considérables et souples. L'oreille au lobe frais, le museau d'un lièvre. J'ai connu un lièvre, personnellement, mais de loin. Les autres, je les ai mangés. Et
les langues, les vraies chairs ardentes, les vrais petits bûchers de pluie, les grandes caresseuses, presque à l'envers de la peau, dont on est courtois, cannibale, pas pour vrai, et les salives, oh, l'eau délicieuse rivière de pluie personnelle, et les sexes, plus fiers que tous les iris au soleil, l'iris d'entre les cuisses, ou le glaïeul, ou le pissenlit, ou le pénis, ou la snoune, la pantoufle, ou le yoni, ou la queue qui nous ramène aux fleurs, le gland comme un champignon, la vulve comme une moule, et le champignon et la moule d'entre les cuisses. Puis moi, j'aime ça, les moules, mais pour ceux qui aiment pas ça, comme c'est aussi une fleur, mais que ça sent plus la moule, le gros muguet et la pensée sauvage des beaux sexes, bien plus suintants de pollen que n'importe en quelle fleur au vent, les beaux sexes juteux, collants, étourdissamment compatibles, la tour de la tourmaline magnanime et le chemin creux de la botte fleurie, les ventres, les ventres en vallon, les ventres en vallon de laine, les ventres en vallon de laine où ce que le vent houle. Ah, qui n'a pas pété en venant, n'a jamais joui comme un cerf-volant. Et les longs jalons de la vague et du jet à travers le tourniquet d'une peine joyée, à travers la fontaine de la blessure à guérison partagée. Et oh, le plaisir hisse le sang haut, et tous et chacune crient oh, ah et hein, et compte pas les tours des gros sons qui nous sortent de tout et partout, et splish, splash, splouch, et foton, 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 le corps vient. Et la tête, la psyché, l'intellect et l'esprit, le politique et la politique, le ludique, le méditeur, le médiateur, l'oignon du cœur, l'entremetteuse, le cyclamène de l'âme, Dieu et tous ces laconiques synonymes, et le surmoi, le supramental, le saint, le guerrier, l'amazone, le chasseur, la cochonne, et le cochon, l'être, la chasseresse, la victime, la déesse, l'exploité et l'exploiteur, l'exploité et l'exploitrice, et le tout et le néant, et le un et le rien, le vide, l'unique et son double, rouge comme un cocorico, le con, l'un, le sub et le sien, le moi ordinaire et le surmoi encore qui vient deux fois, et le sous, l'à côté, le conditionné, l'inconditionnel, et toute l'indicible cause à effet qui nous ménopause les méninges, et le fou, l'enfant, le futur mort, et le vivant passable, et même la femme avec l'homme ensemble, et même l'homme avec la femme ensemble. Tout le monde vient et tout le monde est bien. Et des fois, le délire tranquille de continuer, cambré, doucement, demi-soleil, la floue, tendre, intime, liesse. Ça fait 15-20 ans que Raoul et moi, on prépare ensemble un petit poème politique. C'est à soir. On va le faire. C'est à soir qu'on va le faire.
Nous sommes venus d'ailleurs et d'ici, nous sommes venus juste pour être ensemble, juste pour dire allô à tout le pays. Chanter liberté, chanter la beauté, pour prendre racine et nous rappeler que le pays c'est nous, en terre à Québec, que le pays c'est nous, c'est qui nous. Si tu vas au fond de toi, tu trouveras le pays. Tu changeras de visage, comme on tourne la page. Il faut pas que tu l'oublies, le livre de ta vie peut t'ouvrir l'infini. Mais c'est toi qui l'écris. Oui, c'est toi le papier, l'arbre et la forêt. Tu es la petite graine, la sève du soleil. C'est toi qui fais ta vie, comme la vie te fait. Donne à chacun ton fruit et tout te sera donné. Oh, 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 oh. Allô? J'arrive de loin, je suis d'ici. Allô, je ne suis rien, mais je suis en vie. Je cherche la lumière dans les yeux de tout le monde.